Tuni Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 11, a neu 37 pan 41 ciang. Tua ciangin Jesu in thu a gen laitakin Pharisee-te khat in ama an nekpih dingin a sam hi. Tua ciangin amah pai-in sabuai-ah kingamin a tu hi. Jesu in an a nek ma-in a kisil loh lam Pharisee pa in a muh ciangin lamdang a sa hi. Topa in ama kiangah, "No Pharisee-te in hai le kuangte a pualam na silsiang uh hangin na sunglam uh huaihamna le gitlohna tawh a kidim hi. No mihai honte aw, a pualam a bawl pa in a sunglam zong bawl hi lo ahi hiam? Tua ahih manin na lungsim sung uh a om tawh kizui-in citpiakna na pia un. Tua bang na hih uh leh note adingin na khempeuh a siangtho ding hi." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.